Bwana Yesu asifiwe. Amen. Soma jambo ondeka lya mu byahishurira n'igaburo cya 19 kuva ku murongo wa 11 gushika ku 16. Ibyahishurira Yohana 19 kuva ku murongo wa 11 gushika ku murongo wa 16. Turagiye gusoma rero. Inganji ya Kristo. Mbona ijuru ryuguruye kandi mbona ifarasi y'igitare uyivyagiye ko yitwa Mwizigirwa rindi ni munyakuri aca amateka akarwana intambara mu bugororotsi. Inyonga ziwe n'imbeya z'umuriro no mu mutwe yambaye imigara myinshi kandi afite izina ryanditswe nta urizi atari wenyene. Yambaye impuzu zajobetswe mu maraso kandi yitwa Jambo w'Imana. Ingabo zo mu ijuru ziramukurikira zicaye ku mafarasi bitare zambaye impuzu nziza zera derere zitanduye. Mu kanwa kiwe havamo inkota ikarishe kugira ngo ayikubite amahanga azoyaragiza inkoni y'icuma kandi aganishiriza ibirenge mu bwato vino y'uburake bw'inkazi bw'Imana ishobora vyose. Kandi ku mpuzu ziwe no ku kibero afite izina ryanditswe ko ngo umwami w'abami uganza abaganza. Kura amaso muri Bibiliya unkurikire rero. Aya majambo agombye kutwereka yuko hariho umunsi mukuru ukomeye abagororotsi abizeye barindiriye. Murazi hariya mu miryango yacu iyo hari umuhungu agomba gusohogwa cyangwa umwigeme agomba gusohogwa harabaho komite yamitegura urubanza yiga ingene urubanza ruzoba rusa neza, ruzoba rupodoye, ruzoba rutatswe n'ibintu. Ivyo hariho komite ivyiga ku munsi barakorana. Harinze hagera ku munsi w'urubanza hari ico wiyumvira cyo taka urubanza neza utashizemo bawananiwe. Nivyo sivyo. Kandi hari iwabo w'umuhungu haba hariyo komite itegura urubanza. Hari iwabo w'umukobwa haba hariyo komite itegura urubanza. Kugira ngo si iwabo w'umuhungu naho nyene barinze bahaguruka kuja gutora umugeni, hari ivyo komite yiga urubanza itashizemo iba yacerewe. Niwo wo mukobwa nuko hari umunsi abagororotsi twiteze. Iyo tuje hano tuba tuje kuza kuraba iyo abantu bari ngaha ni komite iraba ivyo urubanza rwashingene ruzoba rumeze, ngene ruzoba rusa, ngene ruzoba ruteye. Ijambo ry'uno munsi rero ni uragaba amaso. Kubera iki? Nabivuze yuko igihe umunsi w'urubanza urinze ushika hari ico wibaza ko cyotaka urubanza neza utashizemo wawacerewe, wawananiwe. Uragaba rero, uragaba. Uranzi abantu batwaza imiduga barabizi neza bijya vyapa bashira ku mabarabara bari bigomba kwerekana ubwiza bw'ibarabara canke ingorane ziri mu iryo barabara. Ariko narikata cyane ari ahantu bashize wa musozi bashira mu ibarabara kugira ngo gabanye umuvuduko, ari umumanuko muremure, ari umudugo muremure. Umenye neza ko bijya vyapa bashira ku mabarabara bidashobora kuza kugabanya umuvuduko mushoferi asamaye kiguma kiri hajyanye newe akanguka ari munsi y'ibarabara imodoka yaguye mu manga. Aya majambo twumvise yuko Yesu yimirije kugaruka aje kuganza imyaka 1000. Mateo 24 hatwereka Yesu aza kuganza. Mateo 25 kuva ku 31 kubandanya hatwereka Yesu atanguye kuganza. Ivyo azohera ko mu gutangura kuganza. Bene data, Yesu yimirije kuza kabiri. Turi kumwe. Ndagomba munyumvirize neza kuko inyuma yaha ishengero rikaduganwa wewe waricaye ngaha winjira usohoka utabishize ku mutima, hazoba hageze igihe uzosigara muri muntu urinde. Yesu yimirije kuza kabiri. Ubwa mbere azoza aje gutora ishengero.
usomye hariya mu cete cya mbere Paulo yandikiye Abikorintho igaburo cya 15 kuva ku murongo wa 51 ubandanya gusoma hajya hepfo hose hatwereka nyine tuzambara imibiri itagipfa, imibiri itarimwo ingwara, imibiri idasonza, imibiri itarimwo amagorwa, imibiri itarimwo ingorane, ingene tuzokwambikwa imibiri itagipfa. Kandi hariya mu cete cya mbere Paulo yandikiye Abitesalonike cya mbere igaburo cya 4 ku murongo wa 16 kugeza ku 18 hatwereka ingene Yesu nawe mu ijuru ariko aritegura n'akamo k'umarayika ingene inzamba zizovuga abamwakiriye bose tukamusanganira Yesu mu kirere. Nukuvuga inyuma yaho hazoba hari imigwi y'abantu babiri. Hazoba hari abera bari mu ijuru baduganywe basangira y'abandi bera bagiyeyo kera, n'abazoba basigaye hano mu isi bazoba basigaye batakiriye umwami Yesu. Ndakubwire rero mu bantu bazoba basigaye mu isi mu magorwa yose bazogira, wewe winjira usohoka, uzoba ufise ingorane kurusha abandi bose. Kubera iki? Aya majambo wumvise ko Yesu azoza gutwatora bamwizeye, hakaba harinze hagera ukizangazanga winjira usohoka. Abandi haraho bibaza ngo kuva mu ishengero baja mu rindi, kuva mu idini bava mu rindi, ukava muri Emmanuel ukaja muri Pentecost, ukava muri Pentecost ukaja muri Fekabu, muri Fekabu ukaja muri utu dushasha tw'amazina amashasha y'ivyongereza bya kibandia umenga yinjiye mu ishengero yitwa mu rurimi rw'icyongereza ni haba yejejwe cyane barongozi. Uzoda kubasanga ngo agende muri utwo tudumbi umuyicete munyarukije gose, umunyarukirize azangazanga umanya wo kuzangazanga umekwisha unapoteza muda. Yesu agomba kugaruka. Yesu ashimwe. Unapoteza muda, uri kuratakaza umwanya. Yesu agomba kugaruka. Nukuvuga inyuma yo kushengera zo bari duganywe hazoca hasohoka itegeko mu myaka 3 n'usu ya mbere hazosohoka itegeko ribuza abantu bose bazoba bari ku isi gusenga uwo Yesu azoba yajimije abantu, kuko mu isi yose mu bihugu byose hazoba hatakaye abantu batabonye n'imivyimba yabo, atabonye irengero ryabo. Kubwizo mvo rero amategeko y'isi y'ico gihe azoca agena ati kuva ubu uwo Yesu yajimije abantu tutabonye irengero n'imivyimba yabo, usubira kumucisha no mu kanwa yibonereko. Umuntu rero azoba yarasigaye yarumvise aya majambo, naho abantu bo mu isi bazoba bagowe, bazoba bati hawa kwagira ngo nivyo abazungu none reka tuwote nta ngorane. Mugabo uzo warumvise ibi ukamenya ati bambone hanguye ba Celeste ba Izayi banaka na banaka, ya majambo bahora bavuga yacitse ukuri biduge Yesu yabajanye. We uzokwicwa n'uzokwicwa n'akabonge. Kuki? Uzovyibuka ko hari amajambo wakinishije utarukwiye gukinisha. Amategeko razosoka kuva ubu nta uzosubira umwe Yesu aherutse kuzimanganya abantu bacu, atawuzi n'irengero, nta uzi icarijo cyabazimije. Iryo zina ntirisubire gucisha no mu kanwa. Hazoshingwa rero iki gishushanyo, abantu bazosenga kumwe, bazosenga bimwe, bazovuga bimwe, bazokwizera bimwe mu isi yose. Nta guhitamwo uzoba ufise, utegeka gusenga ico gishushanyo canke wicwe. Sonye mu hariya mu byashyo na 13 ku murongo wa mbere ku murongo w'icumi haratwereka umutegetsi umwe azoserukana n'igishushanyo ciwe kuva ku 11 gushika ku 15 habeho ujaje kukiburanira, kukivugira, kucigisha, kugobera abantu bose ngo bagisenge. Utagisenze yicwe. Ndakubwire umwanya wavyo usigaje umwanya urumara. Intambara iri muri Ukraine, abantu bava mu intambara ya gatatu y'isi yose sivyo, mugabo ni imyimenyerezo y'ijya ntambara. Urabona igihugu cya Ukraine akanya gisambaguriza, urabona nyene kibomaguriza. Iyo hari igihugu cya Ukraine cyari Israeli, ijya ntambara kabiri kirabera mu kimuke ya Kimegidoni, hari kuba ari henyewe, hari kuba hageze. Mugabo harya kubasomye ba Bibiliya turabona hariho ibihugu bitarimwo bitegezwa kuzoba biri muri ijya ntambara. Mugabo kumwe umuvyeyi yibungenze iminsi yo kugera kuvyara igera, abagorozi tubona ijya ntambara ibihugu biriko birayiberamo, kuko ibihugu bizoba mu ntambara ari Magedoni, Uburusiya burimwo ari byo Gogi, abanyaburayi bazoba barimwo ari bazoba mujya mutegetsi azozana igishushanyo, abantu
na Isirayeli zoba irimwo, iyaba igihugu cya Misiri cyari kuba kirimwo, kandi ijya ntambara ikabiri kirabera mu keya cy'Imegidoni, yari kuba ari yenyewe. Mugabo ndavye ibihugu biri muri ijya ntambara, Gogi irimwo, abanyaburayi barimwo, ari bazoba mu kijya gikoko, Egypte niyibuzemwo, izo birongoye abanyafrika, abarabu b'abanyafrika n'ibindi bihugu by'abarabu. Uri kuritegereza ni kama matayarisho tayari ya kumuleta Yesu. Mwene data, igituma ibitu bivuga tubishimikiye ko niki? Agakiza nkuko abaririmbyi bacenga haba bivuze, turimirije kuruhuka, turegereje kuruhuka. Jeyo ndavyibutse ikinyota kiranyica cyo gukumbura urya munsi. Uyu muri rugendo uranjugumirirako, ndabizi neza ko hariko rategura umubiri utazopfa, amaboko atazojugumira aya natayarishwa, amaguru atazoba arimwa mwintuzeye mwibigwaragwara ariko arateguka. Kandi ndavyibutse, moyo wangu nafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Numwanya utakiriwo kuzangazanga, haji imyimenyerezo tayari, mazoezi tayari, haja nakanya. None nk'umuntu arabi igihugu cya Ukraine ngene kibomagurise mu kanya isase, agacaza umuntu aguhenda ngo mwisi bigomba bigende neza, ivyahe atari ukukubesha ngo cakiri kucakira umuyaga. Yesu agomba kugaruka, Yesu agomba kugaruka. Bene data, Yesu agomba kugaruka. Inyuma rero iyo myaka 3 n'inusu, igishushanyo kizoshigwa aheraho urusengero Yerusalemu rariye kuzokubakwa, hanyuma abantu bose bagoberwe kugisenga. Uyu Yesu azoba atashobora kuvugwa. Hajya mu bantu bavuga ngo hari abantu bazicunguza amaraso yabo, samaraso yabo bazicunguza, oya, naba bazangazanga mu ishengero, baza kuririmba bataje, baza gusenga bataje, baza bakigira munsi y'ibiti bakaganira n'amarigara, birigo barayerera mu mashengero ngo umuntu mu vyumba ngo neho boroboro nk'aho basenga neza cyane. Bazo ishengero rimaze kuduga bazomenya bati kumbe vya bintu vyakaba yari ivy'ukuri. Banaka muri abantu bose bazimanganye ku isi yose, banaka ntibarimwo. Hazoca haba upererezi, baje basanga abantu babajya barokore bakijijwe aribo bazimanganye gusa. N'umuvyimba n'ugwara rwo kurutoke ntibazone yo twaciye, niko Bibiri ivuga. Yesu ashimwe. Twidugire kandi unamuye amaso ngurabe, si umwanya wo kwigisha ibyahishuriwe Yohana, mugabo uhumuye amaso ngurabe isuku iri kwiragenda n'ibintu uko biriko biragenda. Kweli Yesu ni karibu kuja. Mugabo wewe twicarana ngaha mu rushengero, impamvu ibitu bivuga turira, amaso yuzuye amoso ziniki, nugira ngo ntuzobure, kuko inyuma yaho hazoba amagorwa akomeye cyane. Ukuye mu kanwa ngo urugore ngo uvuge Yesu, bazoguca ugutwi. Undi munsi bakunogora ijisho, undi munsi bakugena igikonjo. Kandi uko umuntu aba barakomeretse, mara 7 utaumwa, kuko hazoba ari igihe cy'uburake bw'Imana. Mu nyuma rero Satani azoca kwega amahanga yose. Urabona nko bingene yari yegeranje amahanga yose, kandi uracaraje yegeranya ku ntambara ya Ukraine. Urabona ko amahanga yose ari yarabisha, mbere na corona bayivuye inyuma. Amaso yose ari ku ntambara ya Ukraine. Nivyo sivyo? Uko niko amahanga yose azarabisha amaso hari mu kiya cy'Imegidoni, hari irugwa ya Yerusalemu. Satani azokwegera ingabo zose zo mu isi yose, nko kubona ingabo zose zo mu isi yose bayazikwegereye hari ya ruguru. Barabishe y'amaso. Intambara ezoca reriba. Iyo niyo Yesu azoza aje gutururuza, aje guhagarika. Sonye mu gitabo cy'abavugishwa n'Imana Zekariya. Mwene data twicarana hano, ari impamvu abarongozi tubabwira turira. Abarongozi bategura inyigisho, abarongozi bategura ibintu, nugira ngo uwo munsi wo kumusanganira umwami wacu Yesu ntihagire n'uwakirazira n'uwo muri twebwe azosigara, kuko ubusumbasumbane buzoba buhavuye. Warafise imodoka 3 4, nawe utagira n'ikinga ugenderako, muzoba mwambaye amakanzu yera mwese. Yesu ashimwe. Wararari inyama nziza ziroti, n'urarari turengarenga mwese muzoba mwambaye amakanzu yera. Kandi iyo hageze ukibona ko mwisi dupfa ubusa. Ukimwona mwenjaka nalala njaa, msaidie ndugu yangu.
muzoba mwese musanganiye umwami wacu Yesu mu kirere, waramwimye muri kumwe hariya, murabana mu maso, ugatiyo hari ibyo nataye mwiyarara mwaraye ubusa, nta kwishyuza kuzoba kuhari. Mugabo hazoba hari umubabaro, kwibuka ko mama wawe na papa wawe na bene wanyu n'abavyara bawe mutari kumwe kandi warabwiye ubutumwa bwiza bakanga. Nta kurira kuzoba kuhari, mugabo uzomenya ati bahisemo umwandu, bahisemo. Uri kurafyina, mugabo urupfu rwo kujana, wokanga kuri imbere y'amarembo abiri, Jehanamu na mbinguni. Mugabo kuri mwebwe abanyakigobe twinjirana hano, byo turyohera atanuwa kirazira buzemo. Aya majambo tubirana ngaha tukayibukanya, turi hariya mu kirere dusanganye umwami wacu Yesu mu kirere. Ndarangije bene data, kuvuga menshi siko kuyamara, amatwi yawe aravyumva. Icyo nzi nuko inyuma y'ishengero kuduganwa, icyo utakoze, icyo utiyumviriye, icyo utasabye Imana ntakizobukisabye. Kandi Imana yarakoze ibintu byose bikenewe, yaratanze inzira ni Yesu Kristo, yaratanze inzira, yaratanze ikimazi, kuko turumva ko Yesu ariwe kimazi cyacu. Imana yarakoze igishoboka byose kugira ngo ntihagire ubupfa rubi. Inyuma rero y'uko ishengero rizoba riduganywe, uzokwicuza, uzorira utagira uyaha, kuko uzokwibuka amajambo yose yavugiwe imbere yawe watacu kigarura. Uragaba rero, witeguriye gute uwo munsi wo gusanganira umwami wacu Yesu mu kirere? Kandi Yesu agitevye, urufugo rurashobora kunyarukaruka kujana. Mwaba muretse yuko abantu batama tugenda turajugumira ko twebwe dupfa, mona n'abana bakiri bato bariko barapfa. Urufugo rushobora kuza rukagutura mu mubiri, rutaravye imyaka yawe, rutaravye amashure yawe, rutaravye ubutunzi bwawe. Iyi ni imburi imwe igaragara, imburi ntibando. Imburi ntibando. Unakubwira ati ngwaho urapfuye, hungu urapfuye. Umuntu yumva atarakira umwami wacu Yesu. Mwene data, ubikinishije umwanya muremure, ubikinishije umwanya mwinshi, usigaye uzi guharura abavuga ubutumwa basigura neza n'abasigura nabi. Nico kikuzana mu rusengero. Hari umunsi uzosigarana ivyo ishengero ryamaze kwidugira. Kandi ko Imana yampaye kwandara nkongera gushika nkaga kubikubwira, ewe urashaka kuvyumviriza, ubifata mwenye bikakora ari zubusa umwana. Uwogenda muri Ukraine ngo arabingere bisigara aramakara gusa, hajya nta muntu yoteye gutumwa ngo ariko arumviriza ubutumwa bwiza. Ngwino rero, urugendo rwawe rukaba rudateguwe neza, ngwino. Ukaba wizigiye ngo muhira natwegeranije, wegeranije umuyaga, wegeranya neza n'uwuzi imbere y'umwami Yesu agatunganya ubugingo bwiwe. Kumwanya n'umwanya isi turayivamo, turayisezera. Ubwo mwavyumvise ngo rero, kandi je utaje sina deni. Icyo nzi nuko hari umunsi uzorira, hari umunsi uzovyibuka, hari umunsi uzobirondera amaso yuzuye amosozi atawuyaha. Mugabo umwanya w'ubuntu, umwanya w'imbabazi wari uyu nyene, umwanya Imana iguhamagaye wari uyu nyene, umwanya w'ikigongwe wari uyu nyene, kandi ku buntu. Erega umuntu azorizwa nuko bayamagawe ku buntu. Amafaranga yawe ari kuri konti aguma kuri konti, ari kukwembagura kwembe ntawe uyakwase. Ariko ngwino sha wakira ubugingo, ngwino. Abaja kumpanda ntugire ngo nivyo baba bahisemwo. Wova ngaha kwa Mungu tukagaruka wewe utarimwo, jewe ntarimwo. Nimwiririmbira akaririmbo nkuko mubisanganywe. Yesu anyi mu bushakazi hungire uduta dufe naho bita tubereye nandodutwe mukiza unamika amaso yawe, ubaza umutima wawe, wowe nturi igikoko, umunyabwenge, bashobora guhita mushinga n'ikibe. Hanyuma niba mucyo mpwema kugiye uhaguruka uzesha,
mbere hari ibihe biteye ubwoba. Izire mwana, izire kibondo, mukiza uhisemo neza. Hari umuza y'amajambo uzoyarondera udafite uyakubarira. Hari umuza utifuza amajambo uri muri ikirere arifuza uyamubwira. Hari umuza uzoyarondera udafite uyakubarira. Nta n'igihumbi bakwatse ni ku buntu. imitima yacu iratsinzwe rwose amaraso yawe Yesu yavuye ntitwoshobora kunyegeza ibyaha. Hari iminsi mibi iraha imbere iteye ubwoba ku batizeye umwami. Aho umuntu azokura mu kanwa aravuze Yesu azokwicwa atakibabaza. Wari umwanya wawe. Oh, mukiza naho turi babi wewe. Aha ni mu ishengero, ntawe utwenga uwundi, nta kugaye uwundi birimwo. Tuzonezerwa turi kumwe mu kirere dusanganiye umwami Yesu, dutabarutse tuvuye mu ndwano, tuvuye mu ntambara. Reka abarongozi bacu bahaguruke bakuza abo bantu. Amajedo nasige hano kugira ngo barongore mu masengesho. mukiza